ističe sezona u dalmatinskom radiću. Ive, dobro palili! Dobro je, dobro, stoj još malo, lipo te... Pa ne mogu više držati! Tri mladića, svaki na svoj način, kreću u akciju osvajanja strankinja. Das ist jetzt, ja, student de la agronomija. Kakva sam takva sa, šta ti se tiče? Na svemu ti lipa fala, ljubav je prestala. Ma šta ti to govoriš, a? Ne ulazi u to, jer da znaš, moja mate neće više da izlaziš na oči. Ova linija života, ovo mi ništa nije draga. Ne valja, nix, gut. Ljudi, moji lipa li ovo. Moga bi nas upoznat, prijatelji smo. Ne voli ona dio guzma. Ona ti uživa u moru, u prirodi, ti nima nikoga. Biće se kupa gola kad bi život svit, a, Piero? Ako se moje žeje ostvare, cilj će svemir past. Prabu ti jedni! Pusti te mladinča na miru! Da Bog da oženija si izrodija cili bataljun dite, sve jedno drugome douva. Boris Dvornić, Ljubiša Samardžić, Milena Dravić, Beba Lončar, u filmu Litovi lovito, večeras u 21.30.